Hoch dann. Ja, schau, jetzt kommt teurer ausgedeckt. Nee, nee. Ya kanday salon az benzin gerekiyor yok da ayakta salon ne? Az doğru pardon makyaj, pijoska, manikür, pedikür kıl para. Ben bası kunik kıl para. Ya az sana salonga akçağı versem o benzin gerekiyor yok. Ayakta jetel bayağı az daha bir deka parış gerek. Az men o yerden gir degen de giresin çünün bu. Değer oldu. Al açkını. Açkını al. Ne? Hakkı. Daima şundan kılasın. Salonun altına gelgende, salonun altına gelgende. Salon, salon, salon. O nerede kutturum çünün mü? Ben çakırgana giresin. Kaç doy. Ne var? Eğersin mi? Baba. Söyle doy bakı çıktı. Ограбление! Ограбление, вон гутер! Не олды, байки, не олды? А ты время! Байки, ахша алсын! Ахчан гэрэй жоқ, тоқта! Ирке! Давай, давай, бау, бау, бау! Шоконга! Ноғыз көрдің ба? Бұл мен аялым болот! Короче, біздің ақшамыз жоқ, мынан чаштарын, макияждарын жасаш керек десе, түсіндің ба? Чақыр қыздарын, давай! Диана! Диана! Давай, давай, стол жылдыр, стол жылдыр дейм. Жылдыр, отырғыз мұны. Отырғыз, отырғыз, давай, давай, давай. Ноғыз мен аялым болот, чашын жасаш керек, макияж. Матрақ нормальный қылып жаса, түсіндің ба? Давай, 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 давай. Үшеу жан, болады? Айбек, болды кинан қойыр. Білет нақталан чоғылт болды. Болды. Аз, қоймай тұр аз, нарқы қатарды алып қойын. Сен кімсің өзі? Сен кімсің, мен девушкасы олым. А сен кімсің? Өзің кімсің, мен сөшкен қыз олым, өзің кім боласың? Мен да девушкасы олым, мен алғын не қайдан да сөйлескен қыз олым. Қандай, қандайша сен сөйлескен қыз? Мен сөйлескен қыз болдым. Құтылардың. Ал сені алдап жүреді. Қандайша алдап жүреді? Мен ал менен екі айдан бері сөйлесем. Сен екі айдан сөйлесем, мен керек болса екі жылдан бері сөйлесем. Ұқтың ба? Сен екі жылдан бері сөйлесең, мен мектеп оқығаннан бері сөйлесем. Ал керек болса ал мені сүйеді. Құтылардың. Ал вообще та мен жеңдім. Ал сен сен мақтан білесің сені сүйгенін. Мені сүйеді. Ей, қыздар, тоқтап қойшы, бол тоқтаулар. Келе анын өзінен сұрайды. Кімге таңдашын өзі айтады. Эжелер мени кечирип калыңыздарчы, мен кичинекей мен мектепте түшүшүм керек. Бар элечи, мен апам сагындым мен. Gir gir gir. Gir. Gir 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 gir. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kandaş tağa. Kandaş canım. Jaqsı bı? Şıda jaqsı bı? Aldığınızda gel mi? Ver ver ver. Azamat. Kutluktayım için benim. Rahmat. Şimdi okumdağı bütüpsün. Ha bu başka gep. Askerlik biletim var degin. Ha asker. Asker. Demek kızmat ötüp geldin. Mekendi korku. Бұл әр бір әр жігіттің мілдеті. Мілдеті. Бұл сүрет. Сүрет. Демек, әскердік білетің бар екен, сүретің бар екен. Мен түшіндім сені. Сен бізге ішке орнашайын деген екенсің. Саға орын бар. Саға тавам бар. Саға тавам. Саға тавам. Жоқ, маған іштің керегі жоқ. Анан? Бүгін диплом алдым. Аха. Тавам кішіне көрініп. Tangara, tangara. Cen, cen, cenim ha, buldu, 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 buldu. Hazır bulacakta çok iken sağa. Aman, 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 tak, tak, tak. Ma, cen, maylı sütü olsun. Çok, kol görseniz karı kısı olup koyun. Ha, buldu, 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 buldu. İder, merke salam ver. Baktır, rahmet ya. İşinizle ilgili. Alay biz. Baktır. Ya, bunu sekin altmamdaki.
Мен курсанда тайгана деген. Ушул диплом менен токтоп алды. Башка окууга жеңил болот. Рахмат. Болот сага ошо. Азыркы жаштар. Сизге биз ну вакта жеңил окуй берчилек. Саламатсыздар бу урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн мен элдик таланттар таймашынын финалдык бөлүмүнө Жеңишбек Шамшиевдин Уусчу бир сөз чыгармасын аткарып берем. Саламатсыздар бу урматтуу телекөрүүчүлөр. Элдик таланттар таймашынын финалдык бөлүгүнө Барпалы Куловтун Гөзөл кыз чыгармасын каалап коюңуздар. Ар ким ырда сүйгөнүн, акылына түйгөнүн, ашык болуп жете албай да арасат күндө жүргөнүн. Мен дагы ырдап берейин, ашыгылыктан бир сабак. Так салдың ууз жүрөккө да дарды зар гөзөл ак тамак. Күдөлү жаштын ишекен, күсөдүм сүйүү чарбагын. Аманат жанга белектеп да ашыклык гүлүн кармадым. Ан ошол гүлдү беришке мен гөзөлдү издеп баргамын. Булактан көрүп чак түштү мен булбулдай аваз салгамын. Көрдүм дала юруну, кечтим байрам улууну. Издеп келдим гөзөл кызда ышкыдар сендей сулууну. Таныбайсың сен мени, тарпи кылат эл сени. Танышалы ушул жерден да тартиптүү гөзөл келбери. Кыйланы көрдүм кыдырып, кара суу менен чарбактан. Каш кирпигиң төгүлүп да карасаң кумар тараткан. Көкүрөккө от коюп да көп жылдызын санаткан. Жанада көптү көрмөкмүн мен жаралган болсом канатчан. Калкалыңдан калыңдан кайкалап өткөн далыңдан, безеленген бетиңден да беш талда өргөн чачыңдан. Чачың көлдүн камысы, өзүңүздү сурасам да эмгектүү элдин калысы. Сураганым себеби сүйбөй бир киши келеби, сыпайынын жайынын да билбей бир киши келеби. Сыяда болсун кулак сал да зарымды угуп күлүңдү ал. Керек болсо гөзөл кызда көрө турган күнүмдү ал. Кайда барсам жаныңда ынагың болуп жүрөйүн. Караңгыда жол бассаң да чырагың болуп жүрөйүн. Күнүгө келип суалчу булагың болуп жүрөйүн. Жашырбастан ачык айт эмине болсоң оюңда. Жүрөгүмдүн илинген да туткунуң менмин торумда. Кыйнасаң да өзүң бил, сыйласаң да өзүң бил. Тактырым сенин колуңда. Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр.
Элдик таланттар таймашында финалга өткөн болчумун. Бүгүн финалга сиздер үчүн Сен дегенде деген чыгарманы даярдап келдим. Koyu yalbay.